Sakudziwa zomwe akuyankhula leo. Wakulungwa, wakulungwa. Athawapo pamenepa. Achita athawa. Awoseni mawu. M'bale wanga, mawu a Mulungu amene akunenera, ndi bwino munthu kuvomereza zimene Mulungu akufuna, osati Mulungu akaweruza, akapanga zonse, aa, zibe ntchito. Koma kuti munthu, mwa ife Akhristu, tikawerenga Bible ku Mateyu chapter 5 akufotokoza bwinobwino. Sono ndikupemphera kuti chimene akufuna Mulungu kuti musatema Mulungu, kuti Mulungu akuti bwanji kuti mukalowa ufumu wa Mulungu. Mumadziwa pamene anthu kupanga zosayenera, tikudzipweteka tokha, osati Mulungu kutipweteka. Mulungu ali kutiona ife timene tikuchitira. Ndi bwino ife tivomereze Mulungu kulapa, tivomereze Mulungu kulapa zimene zikufunika zimenezo. Ndiye achimwene, zoti munthu akaweruza Mulungu yekha, ayi, ayi, zimenezo muyiwale. Abusa iwo ayankha molakwika. Palendo alo panoti. Alo, kuno ife ndaswera bwanji? Taswera, maswera bwanji? Ndi ukalefa kudzipembeza. Ndiye mukudzilonjera mwekha, achimwene. Mukudzipasa moni. Mwati bwa? Jewaje ndilipita kuphunzira. Oh, chabwino. Ndiye mwafika pa sukulu pana, chimwene. Chabwino, chabwino, anyani. Tikudziweni ndiponso mukutimbira fano chokera kuti? Kuno kuchokera kuitepera. Kuitepera, zina lanu? Yasini. Yasini, kuitepera. Kuli bwanji kuitepera? Ndilipo kaya. Ife tathokoza kumitambo, ndithu tili bwino. Ya, ndikufuna kupempha kuti anthu amene amafuna kulidya waelekeziko Chabwino. asipesesa bwinobwino nkhani, chifukwa choti nkhani imene ili kumeneko yabwino kwa ife onse anthu wa pansi. Kusalangula mawu osazilimika, kufuna kusenzeza bwino. Chabwino. Atokosalinae pompo basi. Zikomo kwambiri. Chabwino. Ine mtumiki nzanu, kunyadireni. Hello, ine mtumiki nzanu, kunyadireni. Kufunsa funso limene kuti inuyo mumvetsetse, zikuonetsa kuti musalankhule kana kali konse kumvetsetsa za fundo imene tili nayo pano. Chachikulu ndi chimene chapusa. Ambuye akudalitseni. Ndakunyadani. Tipitirize nkhani, alingande. Yeah. Ndiye ndimati kuti achimwene waja ayankha mosazindikira, chifukwa choti ngati iwowa akuti kuli bwino kukayika maliro a munthu oledzera mowa. Nde atiwuzanso kuti kuli bwino kutenga maliro a munthu nkukapempheresa muchalichi. Akutero akuti. Tsono choti anthu amayesa kuti akatenga maliro kuyika kuchalichi. Kupita kuchalichi ndiye munthu wakhululuka. Kutenga maliro kulowa naye mu msikiti ndiye kuti munthu wakhululukidwa machimo ake. Nama. Ndipo aling'ande, nkhani imene zakamba siku napo pano ti lolowesa maliro mchalichi, yolowesa maliro muzikiti, tizakamba siku na pano. Zitabu zisafotokoze bwino. Alo, viva bwanachi. Muli bwanji? Mtendere. Tikudziweni ndiponso mukutimbira foni chimwe kuti? Chabwino. Oni umi wanga ruma kuli moyo sagula. Moyo sagula uyu. Ah, chimwene che moyo sagula. Inu musandithawa, chifukwa ndimadziwa kuti bwino bwino mumayankhula Chinyanja, ndeti yankhula ndi Chewa bwanji? Ndikutero ine, aling'anda akutero, tiyankhula ndi Chinyanja, si choncho? Kugoza kuyamikira pa program imene bazi yayo pamenepo. Chabwino. Program inokoma kwambiri. Wakati imene zimaula kwamba anthu amene tikumvera radio mpoto ndawu ino amazo kuoneze program yo monga mmene anenera msanga kuti mwakuti munthu akafera kummoyo, koma ndiye pamene zebe kutenda ujeni malamulo a Mulungu imakuchita pamenepo ali kulakwa. Munthu woti ozogonjeza muchipembedzo Mulungu mmeneyo tangu. Sakuvunika ayi. Kunena mwachitutu kuti munthu wosokoneza iweyo akamwalira ali kumowa, basi maliro kungotenga ngati munthu nditu wamowa basi. Sasa muntenga ngati ali mpingo kapena kuti ali kushalichi kapena ali mumsikiti ayi. Malamulo akukana. Chabwino. Chimene ndingakupembeni pakati kuti munthu wosokoneza mumpingo Mulungu sakumfuna ayi. Chabwino. Ndipingo akuita zinadala. Koma kwaziko kulamba kumene koko Mulungu sakumfuna ameneyo, ngakhale anthu amene akukhala pamene koko akakhala pamaji onsewo akatengerwa kumoto. Chabwino. Ndio malamulo akutero. Akulu moyo sagula ete. Anthu ena amati munthu akafa samamva mawu amene akulankhulidwa ndi abusa, akuti amalalikira mpena amatengera advantage iwowo, akuti amalalikira pa maliro paja kapena kupanga mwambo wa maliro, akuti amene ali ndi moyowo amve, aphunzire. Ndiye nchifukwa chache amachitira mwambo pa maliro munthu wolakwika. Ndimugwiza nazo zimenezo? Sindikugwirizana nazo kumene kukupanya malamulo wa Mulungu. Chabwino. Zimene anakukana Mulungu kumazipitisa kuti kuzikakamiza kuti zikhale iwo munthu wopanga zinthu zabwino kwa Mulungu ayi. Zimene zikukanidwa m'mabuku ngakhale Baibulo kaya Ukurani, zimene zonse ziope. Chabwino. Eya, kwanza ziopa zimene zonse, onse osokozera mujeni mipingo onse akalowa kumoto. Inde, kwasimikizira. Kuti onsewa azikalowa kumoto. Inde. Malamulo Mulungu anagamula kale kuti munthu wochita izi akalowa nazo kumoto. Ya, kuchita izi akalowa nazo kuparadiso. Chabwino. Zimene zonse titenge zimenezo Mulungu anasanga. Ngakhale Mulungu amene ndayi imene akuchita zinthu amachita kuti madala akusanga kuti ine ndikhale izi, ndikhale izi, osamtengera kuujeni kwina kwashe kuti uyo sakufuna ayi. Chabwino. Chabwino che moyo sagula. Ine ineyo. Tamva maganizo anu ndi tithokoze pano mbali mpaka machi nthawi. Abwino, chachikulu ndikulemekesani inu amene muli paujenipo pa rediopo onsewo ndi ulemero wanu. Mulungu akudalitseni ndipo kwambiri. Amen, inunso. Mulungu anadalitsa kale, apitiriza kudalitsanso napano kwa nanunso. Chabwino. Asante sana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Abusa. Ine tumikiza. Nthawi zathu imene pasi kuthamanga. Ndi ine ndimakonda 0. Nthawi zathu sikuchatsa 9:53 ku Moçambique, tikupita kumapeto kwa programu imeneyi. Tilandilepo alendo osiriza mpulogalamu imeneyi. Alo, viva, boa noite. Ya, asanankha amene polisi. Mati bwanji, abusa? Abusa, inu akhristu ali kuti chonda akhristu? Abusa. Ah. Tiyeni tipange program. Ah, zimadano. Alo, viva, boa kwambiri. noite. Pitizani. Tili bwino, muli bwanji? Pang'ono. Bwanji. Chifukwa chani? Sinagwe mvula kwanuko? Sinagwe mvula kwa amenewo. Ndiye ndithu tikufuna alendo wosiliza pamenepa alowa kale pa laini. Alo, viva bonochi, pano tuli bwanji? Tili chimwene, tikudziweni ndiponso mukuti tchera foni chikula kuti? Aha. Ceramika, kuli bwanji? Tuli bwino, thokoza. Mwaimva programu yathu nthawi zathu zikupatsa njinga? Programu ndayimva. Tengani mbali pa mphindi zochepa, nthawi zathu zatha. Choyamba, ndinu Isilamu kapena Khristu? Ndine Silamu. Aha. Mano ndiyankhula mosazengera kuti ndine Silamu kapena. Zimene tikufunazo. Okay, yankhulani chimwene, nthawi zathu zikupatsa njinga. Kumene akuona masiku ano, ndipo amene tikukhalirawo pano tikungoyendera mawu aja kuti Moseyo malembo oyera akwaniritsidwa. Masiku osiriza zakhala zowawa. Panopa wina aliyense akamapanga zinthu tisanamizana kuti timapanga zomuopa Mulungu. Tikupanga zomuopa Mulungu. Ndiye programuyo tangokhala ndisotakuti tayipezera kumapepa malingana ndi nthawi imene mukuyankhuliramo, koma ndi programu yofunika kwambiri. Chabwino, iniyo muku Mukukonda tsiku lina mukanabwereza. Iniyo ndikupempheni chimwene. Yeah. Inu mmene mukumvera, mwafotokoza muno kuti ku 2 Timoteo chapter 3 akufotokoza kuti nthawi yakumapeto, nthawi yosiriza iti. Ndiye inu mumathandiza bwanji anthu ena? Vuto ndilokuti anthu osaphunzira ngati ife tikamawuza anthu ophunzira zimamveka zili ngati bwana ndi mphawi. Mphawi akamamuuza bwana palibe zimene zimamveka. Koma bwana akamamuuza mphawi, ngakhale ndikhale zolakwika, mphawi amaombera m'manja. Ndikuti pakati panopa azibusa, mashehe akulankhula zina zilizonse mnangalankhule, ife timangomvera osaphunzira fe. Oh. Nkhani. Ndiye tingatani ifeyo kuti tikudziwa mwa Mulungu kuti Mulungu akukana izo osachita, izo osachita, pa ife tokha kuti bwanji? Apa zimene ndikuzoonani ndikuti basi nasenso anthu osaphunzira ife tilimbikire kuphunzira kuti tichiziwe choonadi. Zikomo kwambiri, tathokoza chifukwa chotenga mbali mpulogalamu yathu. Zikomo kwambiri. Asante nonse. Busa. Mtumiki. Nthawi zatha, ndikupempha kuti musiyepo mawu otsiriza. Ambuye alemekezeke. Ine mtumiki mzanu James Mbewe, moyo wanga ukumva chisoni koposa chifukwa cha dziko limene likuyendera, not only Mozambique, any country. Masiku ano Chikhristu kapena kuti chipembedzo chalowa madzi. Haleluya! Chipembedzo chalowa madzi, sichikuchita bwino konse ayi. Anthu masiku ano ali pa ndalama. Chikhristu chagona pa ndalama, pa chuma, chagona pa fashion imene akupangira ma fashion, kusoka madresi, mabuluku, fashion basi. Sikuti nzenizeni zoti anthu akalowa nazo kumwamba. Vuto lili pa atsogoleri apo, sindikubisa, vuto lili pa atsogoleri. Ndi atsogoleri, tachitani chotheka, vomerezani kusata mwa Mulungu kuti anthu akalowa ufumu wakumwamba. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri, abusa Mbewe, chifukwa chotenga mbali mpulogalamu imeneyi. Abusa, ndikukuthokozani chifukwa chotenga mbali mpulogalamu imeneyi. Tiyamika Ambuye. Asante sana. Zikomo kwambiri okondedwa omvera, ndiponso zikomo konse amene mumatimva pa nthawi ino. Tikatiyere ndiye kuti tafika kumtsiriziro kwa programu imeneyi ya Tidziwe za Moyo Wanu Wauzimu. Chimene tingapemphe ndi chonde chonde, ngati timadziwa mawu a Mulungu, tiyeni tiyende mmene Mulungu atiwuzira, tiyende mmene mawu atiwuzira, tisakhoti yayi, chifukwa chimachitika nchakuti iwo ophunzira, munthu wophunzira ndi wosaphunzira pamakhala kusiyana, ngakhale maonekedwe amakhala kusiyana. Nde iwe mtsanga amene umadziwa mawu a Mulungu, ngakhale chemwali, amayi, abambo, achimwene amene mmadziwa mawu a Mulungu, tiyeni tiyende njira ya Mulungu, chifukwa chakuti ndakamba pa mawu apa kuti lero lomwe moyo wako ndikufuna ndi simukudziwa nthawi imene Mulungu. abwere kusatenga moyo wanu. Sindikudziwa nthawi imene Mulungu abwere kusatenga moyo wa Aling'ande. Kodi azatipeza tili pa njira yanji, tili pa step yanji, tili pa nivel yanji ya uzimu? Tikhale anthu amene tikhale ngati nyali yowalira anthu onse amene ali mu mdima, amene sakudziwa mawu a Mulungu. Ndi amene mumadziwa mawu a Mulungu, funika mutenge mawu monga ngati nyali imene mufuna mwawunikira anthu ena. Amene ndimakupasirani programu iyi ndine Patrice Ng'ande, mwina nditi amene ndimakupasirani programu iyi ndine Patrice Ng'ande. Ndikulonjeza kuzabwera-bweranso pa wiki ibwanayi pa nthawi ngati imwe ya 7 o'clock 19 horas ndi programu ngati imweyi ya Tidziwe za moyo wanu. Ndikungoti mwakoma nonse ndiponso Ambuye azikudalitsani. Chisangalalo cha mtengo wapatali kwanga inu. Kwa onse amene muli mavuto osiyanasiyana, Ambuye akuthandizeni. Amene muli matenda, Ambuye akuchiritseni. Amene muli pa ulendo, Ambuye akusogolereni. Ndapita, tidzaonananso ulendo wina. Kurufuma mpaka kumaputu kuzoma mpaka kuyindi kunthawi zathu zikuchita ndendendendendendende 8 o'clock 8 horas ku Moçambique, 8 ya usiku tukamba za 20 horas ku Moçambique. Tikulusa mwamba pa banda ya FM ndipo tikufika pa frequency ya 95.9 MHz. Zonse zikufika nochokera kuno ku station za Radio 40 FM A Studios mtauni ya Lichinga. Bwanji ndikusiyeni ndi nkhani chipwatikizi. Noticias. Saudações. Notícias apresentadas por Fátima Husseini. Mais de 23 mil pessoas serão afetadas pelas cheias e inundações na presente época chuvosa na província de Niassa. Na presente época chuvosa, prevê-se certas ameaças com possibilidades de cheias nas principais bacias hidrográficas e inundações localizadas nas vilas municipais. Estas intempéries irão arrastar-se até outubro do ano próximo e será caracterizado por chuvas normais com tendências não anormais quase em toda a extensão da província de Niassa. Apesar da cidade de Lichinga ter parque de estacionamento de viaturas situados no bairro de Chuaula, transportadores de diversos produtos no mercado central de Lichinga pedem a edilidade para a construção de um novo parque ao redor daquele mercado. Estes entendem que, atualmente, o exercício das suas atividades naquele centro comercial é feito por condições precárias, sendo obrigados a parquear as suas viaturas nas estradas, o que provoca engarrafamento e acidentes. A falta de remoção de resíduos sólidos na cidade de Lichinga já tem barbas brancas, com o olhar impávido da edilidade. Neste momento, por exemplo, a estrada que sai do campo 1º de Maio, sobretudo na zona da Agricom, está o que dificulta a mobilidade dos municípios. Este problema não só faz sentir naquele bairro, o que deixa mais preocupados os residentes da cerâmica. Eduardo Zacarias, a cidade de Lichinga, de fato, está num problema muito caótico. O município tinha que tomar medidas mais rápido possível, segundo o cheiro que estava presente, não? Crianças, casas próximas assim, não ajuda nada para mim. Na contagem regressiva para a quadra festiva, alguns cidadãos da província de Niassa exortam automobilistas a absterem-se de bebidas alcoólicas durante a condução. Dalito Luiz. Para que não haja derrame de sangue nas estradas da província de Niassa, sobretudo nas festividades de Natal e de fim do ano, alguns cidadãos da província de Niassa apelam aos automobilistas para não conduzir em estado de embriaguez. Falando esta quinta-feira, durante o programa Bom Dia Niassa, difundido por este órgão de comunicação social, estes defenderam que os motoristas de transportes públicos, bem como semicoletivos, devem ser responsáveis e rigorosos, tendo as noções que carregam vidas humanas no exercício das suas atividades. Nova Guarda, então, esse tempo aqui, eles já sabem onde que cada qual está a sair do lugar dele para ir visitar outra zona. Gosta de conduzir enquanto estão por hoje. No país, 5 pessoas morreram de forma violenta e um caixão contendo restos mortais foi seriamente danificado no fim da tarde desta quinta-feira, na sequência de um acidente de viação envolvendo uma viatura ligeira e um caminhão. Todas as vítimas eram parentes e ou pessoas próximas que saíam da cidade de Chimoio rumo à cidade da Beira, trasladando um corpo. O acidente ocorreu ao longo da Estrada Nacional número 6, a cerca de 10 km da vila de sede do distrito de Nhamatanda. A viatura ligeira encontrava-se imobilizada na margem esquerda da estrada em direção à cidade da Beira e parte dos seus ocupantes encontravam-se fora do veículo. No estrangeiro, o Vaticano confirmou oficialmente que o Papa Francisco afastou do seu círculo de conselheiro mais próximo o cardeal Jorge Pio, acusado na Austrália de agressões contra menores. O chileno Francisco Javier Errázuriz, suspeito de ter escondido os atos de um padre pedófilo. Os dois fazem parte do Conselho de 9 cardeais de todos os continentes, chamado C9, que aconselham ao Papa Francisco sobre reforma de administração da Santa Fé. Os dois fazem parte do Conselho de 9 cardeais de todos os continentes, chamado C9, que aconselha o Papa Francisco sobre a reforma de administração da Santa Sé. Outras notícias nos próximos blocos informativos. Notícias. Zikomo kwambiri, timuthokozetu nzathu ameneyo Patrice Ng'ande chifukwa chotipatsira program imeneyi yatidziwe za moyo wathu kuchokera pano pa station za Radio 40. Patikati pano kunditomvera nthawi yathu pamene kuti 20 horas e 12 minutos, ndiyo nthawi 12 minutes past 8 za usiku ndithu. Ndiperekali pano programu yotsatira, patikali pano programu ija ya Sankhani Tikuimbireni kuchokera pano pa wireless, nthawi chimene makhala mukusankha nyimbo ndithu kuti kodi ngati muli pa nyumba tsiku la lero mukadakonda mukadamvera nyimbo yanji. Ndemosata nthawi kuti nthawi yakwana kale apa, karibu programu imeneyi ya Sankhani Tikuimbireni. Kuti kukondidomvera mukhoza kutimbira pa 86 685 ndi nambala yathu imeneyo. Ndeti kutero tokondedwa tikulonjereni kulitsawa kwachiwiri nchikhawo chathu cha Chinyanja ndithu kumene kunde kuyamba kwa programu yathu ije ya Sankhani Tikuimbireni tsiku la lero Sabado Jumamosi ndithu pa 15 mwezi umene wa Dezembro. Ndikuti kutimbireni phone code 0620 20 horas 15 minutos ndiyo nthawi. Avenida já tão cansado de esperar num sonho nasce. Ndikutero kupa makina pansanga ameneyo owisikatifiduka komanso ndine Yasini Ashley Ndala sitikhala limodzi kuyambira pa nthawi ino pakana pa nthawi ya 21 horas osero kutikhala tikusakazana pa nthawi ya 23 horas 50 minutos amene tikakhale kutula zintchito zathu za Chinyanja tsiku la lero. Povo cantar sem parar, sem parar. Ndikutero kubwanji tulepo telefoni pali alendo yamba pa. Alo, boa noite achimwene, muli bwanji? Tili bwino, tikudziweni dzina, telefoni yanu mukuimbira kuti? Yasini Albini kuchokera kuchanganani. Kuli bwanji achimwene kuchanganani tsiku la lero? Iya iti muyamike wa mwamba mwamba ndithu. Inu usiku wa Jumamosi mukadakonda mukadamvera nyimbo yanji anzathu? Mafuna mukadamvera nyimbo imene kuimba kumene kwa DJ Inacio, nyimbo imene yasangalale ndani ndithu. Zikomo kwambiri achimwene inu posankha nyimbo imeneyi ya DJ Inacio komanso ndi nzaka ameneyo Manika Mwaramwacha pali kuimba kumene akuti akwebwe tikuimbire nyimbo imeneyi. Zikomo kwambiri achimwene, zikomo kwambiri. DJ Inacio time Manika Sinatola kumandimba ko, sinatola. Usumiza mamalaja Kwelea ili yote ili kwele. Kamoza salite kuna kalongo Apana wo Nyamala kuna kalongo Apana wo Alivano kama nibani basete Apana wo Awukwile baraka Apana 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 Mama wali wangu mbele wale kutando wale kwa matola matola kumandimba matola kumandimba Uzumiza zabato, wela uzumiza nguo, wela uzumiza mamalaja, wela ya ili yote ili kwele. Ayo kuma kushanika, shanika, mani kwamba kula basete, sete, wana wala makabate, kwamba kwa nona bwana tumbu. Alo. Muli bwanje chimwe. Tili bwino tikutsweni dzina kuti kumene. Chabwino kuchokera kulioni mukada kuna mukadafena nyimbo yanju siku no. Mafuna mukadafela kuimba kumene kwa mfumu Lioni. Chabwino nyimbo imene yasangalala ndandeto. Zikomo kwambiri, tathokoza kuchokera kulioni posankha nyimbo imene ya mfumu amfumu amene kuchokera kulioni. Tikufunirani usiku kupambana kwa inu, kalibu nayo nyimbo imeneyi. Zikomo kwambiri. Sasa amfumu Lioni anene Lioni Telo timbileni fone port 60635 tili katika mwa program mene yesanga tikuimbileni kuchokera kuno pa station za Radio 40 FM. Nthawi mene kuti 27 minutes past 8 ndiyo nthawi. Ndindura chi 27 minutos ndiyo nthawi. 860 85 20 ndi nambala yathu imene mungathe kutiimbira ndi kulowa pa line kusankha nyimbo ndithu. Bwanji tolepo telefoni pa line pali alendo apa. Alo, muli bwanji chimwe? Iyankhulani chawo palibe kanthu ndithu, tiwadziwe nkuti dzina ndani, ukuchokera kuizyunga kumene kuli bwanji kuizyunga? Chabwino, inu Arajabu kuchokera kuizyunga, tasankhani nyimbo. Mafuna mukadamvera kuimba kumene kwa Mr. Nafi asangalale ndani usiku no? Chabwino, zikomo kwambiri, tathokoza kuchokera kuizyunga ndikulengereni kuimba kumene kwa Mr. Nafi ndi nyimbo imene yakuti Kaleya. Zikomo kwambiri. Mr. Aki forever, Aki forever, Aki forever bande. Estás ligado? 86060 tingadakana mwa program ine ya sankhani tikuimbireni mbleni phone board 6060 bwanji tulepo telefoni pa line pali alendo apa. Alo, muli bwanji chimwene? Tili bwino, tikudziweni dzina, tafika kuti kumene kuli bwanji kunzambo la Mr. Gunu? Iya kunonso kuti muyamike wa mwamba ndithu. Zikomo kwambiri. Mukadakonda mukadamvera nyimbo yanji usiku uno anzathu? Mafuna mukadamvera amenewo Paulo Patama. Nyimbo imene anzathu mmayikonda kwambiri. Osalondola akazi aweni awo. Zikomo kwambiri achimwene. Nyimbo imene tsono inu nkumati asangalale ndani ndithu? Tiye nazoni mbwalo ndithu. Zikomo kwambiri achimwene kuchokera kumeneko kunzambula kuno. Tikufunirani usiku kupambana kwa inu ndithu. Nyimbo imene ife tikusewerani muti tione ngati imeneyi ndithu. Zikomo kwambiri, tiye tipange chonchi. Deixa de perseguir a esposa de dono enquanto sua mulher é em casa. Tá passar mal. Deixa de perseguir a esposa de dono enquanto sua mulher é em casa. Tá viver mal. Deixa de perseguir a esposa de dono enquanto sua mulher é em casa. Tá se mal. Mawarie, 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 mwanarera, amwarinyo, mawarie, mawarie, amwarinyo, mawarie, mwanarera. Mkuya chabonge washirene tikongo wangwenu akulaza. Kani mkuya chabonge washirene tikongo wangwenu akulaza. Lekani kutowera kazi ya nachiro emkwandu wakatanu kumuji alikutabuka. Mawarie, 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 mwonorera, mawarie, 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 mwonorera. Nandera bona kasana, nandera chakasana, chonde mungwarie. Udia nandera chakasana, nandera bona kasana, chonde mungwarie. Mwonorera, não pode perseguir a esposa de dono enquanto sua mulher em casa. Tá passar mal. Mawarie, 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 mwonorera, mawarie, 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 mwonorera. Zikomo kwambiri kumene kudali kuimba kwa Patama kuchokera kumeneko mtauni ya Lishinga, kusangalatsatu inu Mr. Bunu kuchokera kumeneko kunzambula mkatikati mwa program imeneyi ya Sankhani Tikuimbireni. Tikutetimbirani phone 46 60 nthawi yathu amene kuti 21 minutes to 9 ndiyo nthawi 20 horas 39 minutos. Bwanji tolepo telefoni pala ini pali alendo apa. Alo, muli bwanji chimwe? Tili bwino, tikudziweni dzina, mukuimbira kuti telefoni yanu siku kuchokera kuchemba galira kumeneko district Tisanga. Dzina ndani? Tasanga ni nyimbo. Tikutetimbireni phone 46 060 ndi namba yathu imeneyo. Kuchokera pano pa station za Radio 4 FM Chinga tili katikati mwa program imeneyi ya Sankhani Tikuimbireni. Bwanji tulepo telefoni apa. Alo, muli bwanji chimwe? Tili bwino ndithu, tikudziweni dzina, mukuimbira kuti telefoni yanu siku. Zikomo kwambiri kuchokera ku Chikonono, indasankhani nyimbo siku no. Mafuna mukadamvera kuimba kumene kukwa 20 grauji. Nyimbo imene yasangalale ndani ndithu. Zikomo kwambiri chimwene kuchokera kumene ko mwati kuti kumene kuche. Zikomo kwambiri apa ndakulengerani kuimba kumene kukwa 20 grauji ndi nyimbo yake imene yakuti Kadeya ndithu. Zikomo kwambiri, tathokoza. Odi wanangu, odi wanangu, umekuja ukubolezi kula natite itite muchipende akukukuja jiwanangu. Parte doshi kutanda wakowandwa kulimadu kwa kumundende ya kutanda ukarachara Asinkwata salama ukate ya kokolo, asinkwata salama ukate ya kokolo, achinjango tuzende uli kukate ya kulamuzile, chinjango tuzende uli kukate ya kulamuzile, ukate ya kunali chikulamu nole chilo changu, ukate ya kunali chikulamu nole chilo changu, wanache ya kundila kupeleka chimomomo, wanache ya kundila kupeleka chimomomo, changu kuna kudanda ulane machinjangu, changu kuna kudanda ulane machinangolo, kanganga nguzile nawo. Nangwanizile angangangu nawo nangwanizile nakufuna kutanda ulonge walijinkulwala ndili kundende niponezile ndili kundende unepele kufuna kutanda ulane angangakundelane malilokaonga suliyane Yosefu mtande kundende unekulinga kuvenda une ngazuye jamani malilo ganganga une kulinga kuvenda kulanga shatipe nambulelo muzile asante sana asinkwata salama ukati ya kokolo asinkwata salama ukati ya kokolo achinjango tuzindile ulikungate kulamuzile chinjango tuzindile ulikungate kulamuzileni undalishe une yanti ya uneji undalishe une yanti ya uneji pane pakwe kukade yako pano myaka nyuchine pane pakwe kukade yako pano myaka nyuchine. Oh yeah. Kuimba kumene kundi kuimba kwa 20 Grauji ndi nyimbo yake imene yakuti Kadeya. Ndiye kotero kubwanji toleso telefonina pa line pali alendo apa alowa chimwene. Muli bwanja chimwene. Tili bwino tikudziweni dzina mukuimbira kuti ku telefoni yanu siku. Kasi mkatumba kuchokera kulionesa wa mandimba kuli bwanji kumene kwa chimwene. Iya iti muyamike ndithu. Zikomo kwambiri mkulu wanga iwe usiku nokwada kondo kwadafena nyimbo yanji. DJ Brown. D Brown. Zikomo kwambiri nyimbo imene yasangalira ndani ndithu. Asante sana. Lero tikuchokera pano pa station za Radio 45 mthu pamene kuti video la 47 minuti chinjo nthawi. Titali nkuyankhula ndi amene wakatumba kuchokera kumeneko Ulioni. Akuti iwo atu akadakonda akadafera kuimba kumeneko kwa T Brown. Siku kwambiri. Ndiyo bwanji tere nako kuimba kwa T Brown. Kangwangu mbingine yangu nilayo. Yeah. Diga parte doji. Ranga na kwanye mata. T Brown. Kotashi. MP.